Kha ḓuvha ḽa ṋamusi ho vhonala hu tshi khou vha na u engedzea ha vhuendi magondoni u fana na kha gondo ḽihulu ḽa N1 ḽi livhaho Polokwane, R25 vhukati na Groblersdal na Dennilton khathihi na maṅwe magondo a vunduni ḽa Limpopo. Zwa zwino ri kwamana na MEC wa zwa vhuendi na tsireledzo vunduni ḽa Limpopo Vho Florence Radzilani. Vho MEC ri khou vha ṱanganedza. U bva tsha matsheloni vhuendi ho vha hu tshi khou vhonala ho engedzea. Zwa zwino tshiimo tshi hani kha gondo ḽa N1 ḽi livhaho Polokwane? Ndi khou livhuwa kha vha ri ndi thome nga u lumelisa vhone muhashi khathihi na vhaṱaleli vhoṱhe vha mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2. Ndi zwa vhukuma muhashi vhuendi ho tsitsikana vhukuma. Vha ḓo zwi ḓivha uri gondo ḽashu ḽihulwane iḽi ḽa N1 ḽi shumisiwa vhukuma na nga vhaṅwe vhane vha vhori vha khou pfukhela kha mashango a havho vhe vha ḓa ngeno kha mashango a hashu. Zwino ndi maḓuvha a vhuawelo hafha badani vhathu vha khou ṱuwa vha khou yo awela, vhaṅwe vha khou vhuya ngeno vha tshi bva ngeo Gauteng ngauri vhunzhi ha vhadzulapo vha ngeno vha ḓo wana uri nga mishumo vha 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 khou wanala henengei vho Gauteng. Ndi zwone vha tshi dzhia gondo ḽi no nga ḽa R71 musi ri tshi khou yela ngei kha vhupo ha vho Nobodi u ya haningei vho Moria na haningei vhuendi ho tsitsikana kana ri ṱuwa ngeno kha R01 101 ri khou ṱuwa ri khou ya vho Giyani vhuendi ho tsitsikana vhukuma u ḓela haningei ri tshi yela vho Thohoyandou hoṱhe kha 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 vundu ḽashu vhuendi ho tsitsikana ri khou vhona vhuendi ho tsitsikana vhukuma ndi ngazwo na vha ofisiri vhashu vha zwa vhuendi na vha tshipholisa vha ḓo wana uri vha hone hafha kha magondo ashu oṱhe. Ndi khou livhuwa muhashi. Zwino musi vha tshi sedza vhone vhareili hafha dzi badani vha khou vhona vha na vhuḓifari havhuḓi? Vhareili hafha dzi badani ndi ḓo sumbedzisa uri hu na vhane vha khou ḓi pfara zwavhuḓi, hu na vhane nga kuitele kwavho Vha engedza tshivhalo tsha dzi accident. Ndi vhaḽa vhane vha gidima nga luvhilo luhulu, ri khou ṱangana navho hafha magondoni ashu. Ndi vhaḽa futhi vhane musi vha hafha dzi badani vha si kone u konḓelela vhaṅwe vhashumisi vha vhuendi ha badani. Vha wana muthu a tshi khou tou reila henefha tsini tsini na muṅwe hu si na u sia tshikhala. Vhaṅwe ndi vhaḽa vhane vha khou fara dzi nyendo ndapfu, muthu naho a tshi tou zwi pfha uri ndo neta Vha wana hoyo muthu a tshi balelwa u ima nga thungo ha bada a awela. Vhaṅwe ri a zwi ḓivha uri kha mishumo ine vha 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 khou shuma khayo vhaṋe vha dzi goloi vha vha kalela tshifhinga uri khou nyaga uri i tshi ri nga hetshi tshifhinga vha vhe vho swika hukene. Ndi ngazwo havha vhathu vha si koni u awela. Zwiṅwe ndi zwiṅwe zwa zwithu zwino khou ri khosela mafhungo a dzi accident. Ri dovha hafhu sa vunḓu, muhashi na vhaṱaleli ra dovha ra vha na vhaendi vho no khou tou tshaiswa Hanefha magondoni ndi vhaḽa vhane vha wana muthu o ḓi o ḓi nwela, zwino ndi ngazwo ri tshi ita khuwelelo na kha havha vhane vha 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 khou rengisa mafhungo a no tonga a mahalwa hanefha zwipotoni zwashu, vha vhona muthu uri o lingana kha vha ambe naye vha mu kwengweledze a dzule fhasi arali zwi tshi konadzea vha mu litshe a eḓele henefho u itela u vhulunga vhutshilo hawe ngori ri khou vhona vhathu vha khou vha khou ṱuwa nga vhunzhi muhashi na vhathetshelesi. Zwino u bva tshe ha thoma na iḽi fulo ḽa u ḽa tsireledzo dzibadani ho no fara vhareili vhangana nahone kha vhukhakhi vhufhio? Ndi ḓo humbela uri vha to dovholola zwiṱuku tho ngo to vha pfa zwavhuḓi. Ndo vha ndi khou amba nga ha uri u bva tshe ha thoma heḽi fulo ḽa dzi tsireledzo dzibadani ḽa tsireledzo dzibadani ho no farwa vhareili vhangana nahone kha vhukhakhi vhufhio? Vhareili ri ḓo tou amba uri ri na tshivhalo tshine ri khou vhona tshi tshi khou engedzea, a ri nga ḓo tou amba uri vhangana kha muhashi na vhaṱaleli ngani ngauri vha ḓo zwi ḓivha zwa uri ri lindela hetshi tshifhinga tshi tshi khunyelela minisiṱa wa vho riṋe vha ḓo kona ha u bvisa ripoto mara ri nga tou swikisa kha vhathu vhoṱhe uri vha zwi ḓivhe zwa uri Tshivhalo tsha vhoriṋe tsho engedzea vhukuma ngauri vha a wana uri accident dzine dza khou itea vha wana huṅwe hu khou ṱuwa vhathu vha re na tshivhalo kha goloi nthihi nga tshifhinga tshithihi. Ndi zwone zwithu zwine ra khou wana uri zwi khou ri dina vhukuma ende tshithu tshi no khou itisa haya mafhungo ndi anea mafhungo ane ra khou a sumbedzisa uri vhathu musi vha hafha badani kureilele kwa vhoriṋe ku a sia ku tshi ita uri ri ṱangane na dzikhombo. Ngauri musi arali vhathu vha tshi khou vhona uri vho neta, musi arali muthu a tshi khou vhona uri goloi yawe Ipfi i ṋamedza tshivhalo tshikene. Kha zwi ite ngo ralo a sa fhirise nahone a dovhe hafhu a reile nga vhulondo ngauri arali goloi yavho yo ṋamedza vhathu vho no swika vhaṱanu na vhararu kana vha fumi, vha tea u zwi ḓivha zwa uri musi arali ha wanala accident, miṱa ine ya khou yo u kwamea i ḓo vha i tshi swika tshivhalo tsha vhathu havho vhe vhone vha vha ṋamedza, zwa sia zwi tshi tou ṋaṋisa vhushai hafha kha miṱa kha vhadzulapo zwa wanala zwi tshi tou konḓa vhukuma. Zwino tshifhinga tshoṱhe ri ita khuwelelo kha vhathu uri musi muthu a sathu takusa tshiendedzi tshawe, zwihulwane kha havha vho no ṋamedza vhathu, muthu muṅwe na muṅwe kha zwi thome nga vhone vhaṋe, kha vha dzhie vhuḓifhinduleli. Vho MEC, nga u tou pfufhifhadza pfarelo tou vha dzhena hanwani, nga u tou pfufhifhadza fhungo ḽa u fhedzisela ḽe nda ri khou tou tama u pfha ngavho ndi nga uri eh, ḽa uri nga matsheloni ro vuwa ra pfha mafhungo a uri ho vha na u thuntshana bisini eh, kha vhupo hune ha vha uri ndi kha ndi tsini na na Kranskop kha gondo ḽa N1. Hu na maswa maswa ane ana vhori ri nga vha nga vhudza vhaṱaleli? Muhashi na vhaṱaleli ri ri kha haneyo mafhungo ri kha tshetsho tshiwo tshe tsha ri akhamadza vhukuma hune ra wana vhathu vha tshi to dzhena vha ḓi ita vhaṋameli vha fhedza vha tshi to tambudza vhathu vho ṋamelaho vho livhaho mahayani uri vha yo ḓiphina nga haya maḓuvha a vhuawelo na vhathu vhavho. Ri khou tama u ita heyi khuwelelo ya uri zwa zwino ndi zwone a ri tu vha na tshiṅwe tshiwo nga nnḓa hetsho mara ri khou ri kha vhashumisi vha magondo haya, kha vhashumisi vha dzibada dzashu dzoṱhe, vha nga vha vhareili vha nga vha vhaendanganayo, kha vha ḓivhavhalele vhone vhaṋe, kha vha sedzuluse tshiendedzi tshine vha khou tshimbila ngatsho, vha kone u vhona uri tsho lugela, na vhone vhaṋe vha kone u vhona uri fhethu hune vha khou tshimbila hone a si hune vha nga swikelelwa nga tshiendi. Vho MEC, ro livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho a vha madekwana avhuḓi. Ndi khou livhuwa kha muhashi na vhaṱaleli a. Ndaa.